Dobar dan. Danas ćemo da obrađujemo zvuk. Zvuk je po prirodi sastavni dio svakodnevnog života i čovjekovog okruženja, tako da se ponekad i ne primjećuju sve njegove funkcije. Zvuk se javlja kao pratilac mnogih životnih aktivnosti i njegovo prisustvo je evidentno gotovo u svim sferama. Od organizma čovjeka, gdje se manifestuje kao govor koji predstavlja osnovno sredstvo međuljudske komunikacije, pa do zvukova koji se javljaju u prirodi ili zvukova koji su posljedice ljudskih aktivnosti u radnoj i životnoj sredini. Zvuk veoma često može svojim dejstvom da uznemirava i ugrožava čovjeka i njegovo zdravlje. U takvim slučajevima se zvuk tretira kao buka. Tehnološki razvoj društva doveo je do povećanja nivoa energije zvuka koju generišu mašine, fabrike, saobraćaj i sl., tako da su mnogi događaji u čovjekovom okruženju praćeni generisanje zvukova koji su neželjeni i neprijatni za okruženje i oni kao takvi predstavljaju buku. Zvuk je longitudinalni mehanički talas čija se frekvencija nalazi u intervalu od 16 Hz do 20.000 Hz. Ako je frekvencija talasa niža od 16 Hz, onda je on infrazvuk, a ukoliko je više od 20.000 Hz, onda je to ultrazvuk. U nekim literaturama ćete se sresti sa time da je infrazvuk upravo zvuk čija je frekvencija niža od 20 Hz. Prostiranje, apsorpcija i odbijanje zvuka proučava nauka koja se naziva akustika. Izvor zvuka predstavlja svako tijelo koje se osciluje i proizvodi talase frekvencija u intervalu čujnosti. Primjeri izvora zvuka u obliku tijela su zvučnici, muzički uređaji, motori različitih vrsta, mašine i drugo. Ultrazvuk je mehanički talas čija je frekvencija u intervalu od 20 kHz do 10 na 9 Hz. Za ljudsko uho ultrazvuk je nečujen talas. Karakteristike ultrazvuka: velika energija koja raste sa porastom frekvencije. Mnogo su prodorniji od zvuka koji mi čujemo. Zbog te velike prodornosti i interakcije sa materijalnom sredinom, ultrazvuk se često primjenjuje u dijagnostičke svrhe u medicini, terapiji i hirurgiji. Opasnosti od izlaganja organizma ultrazvučnim talasima su mnogo manja u poređenju sa ionizujućim zračenjem. Podjela zvuka: zvučni talasi se mogu podijeliti u 3 grupe: proste tonove, muzičke tonove ili složene tonove i šumove. Prost ton je zvuk konstantne frekvencije. Muzički ton ili složen ton nastaje kada zvučni izvor osciluje na složen način, to jest oscilovanje se sastoji od velikog broja harmonijskih oscilacija koje imaju različite frekvencije. Oscilacija koja ima najnižu frekvenciju kod nekog muzičkog tona naziva se osnovni harmonik ili osnovni ton. Viši harmonici imaju frekvenciju jednaku cijelobrojnom umnošku frekvencije osnovnog harmonika. Kod šuma ne postoji nikakva pravilnost u ponavljanju kretanja vazduha, to jest šum ima složen karakter. Osnovne veličine koje opisuju prirodu poremećaja u elastičnoj sredini koji izazivaju zvučni talasi i prostiranje zvučnih talasa su: frekvencija oscilovanja ni, čija je jedinica herc, i period oscilovanja t, čija je jedinica sekund. Zatim talasna dužina zvuka lambda, koji ima mjernu jedinicu metar, i brzina prostiranja zvučnih talasa, odnosno brzina zvuka koja se obilježava sa malim slovom c i jedinica je metar kroz sekund. Frekvencija zvuka ni definiše koliko često čestica osciluje oko ravnotežnog položaja. Može se izračunati kao broj periodičnih promjena položaja čestica oko ravnotežnog položaja u jedinici vremena. Tako da je jednačina za frekvenciju zvuka n kroz t, gdje n predstavlja broj periodičnih promjena položaja, a t predstavlja vrijeme.
Period oscilovanja je recipročna vrijednost frekvencije oscilovanja. Tako da je formula za period oscilovanja T jednako 1 kroz ni, odnosno 1 kroz frekvencija. Manjoj frekvenciji zvuka odgovara veći period oscilovanja i obratno. Većoj frekvenciji zvuka odgovara manji period oscilovanja. Talasna dužina lambda jednaka je putu koji pređe zvučni talas brzinom c za vrijeme jedne periode oscilacije t čestica elastične sredine. Odnosno, talasna dužina lambda je jednaka proizvodu brzine c i perioda t. Odnosno, također lambda, odnosno talasna dužina, jednaka je količniku brzine c i frekvencije ni. Talasna dužina zvuka predstavlja rastojanje između dva maksimuma ili dva minimuma u signalu koji opisuje promjenu neke veličine koja karakterišu prostiranje poremećaja, odnosno zvučnog talasa kroz sredinu. Dok frekvencija daje odgovor na pitanje koliko se često dešavaju promjene u elastičnoj sredini pri prostiranju zvučnih talasa, brzina zvuka daje odgovor na pitanje koliko se brzo te promjene prostiru kroz elastičnu sredinu, odnosno kojom se brzinom izazvani poremećaj ili zvučni talas prenosi od izvora zvuka kroz sredinu sa čestice na česticu. Brzina zvuka se definiše kao rastojanje koje poremećaj pređe u jedinici vremena. C je jednako d kroz t, gdje d predstavlja rastojanje, a t predstavlja vrijeme. Brzina zvuka u vazduhu zavisi od sastava vazduha, njegovog pritiska, temperature i vlažnosti. Brzina zvuka u vazduhu iznosi 340 metara kroz sekund. Zvuk se prostire u sva tri agregatna stanja, ali se ne prostire u vakumu, odnosno u bezvazdušnom prostoru. Jačina zvuka je također jedna od parametara zvučnog talasa, koja se dijeli na objektivnu i subjektivnu jačinu zvuka. Objektivna jačina zvuka, koja se obilježava sa I, predstavlja energiju zvučnog talasa emitovanu kroz jediničnu normalnu površinu u jediničnom vremenu. Odnosno, formula za objektivnu jačinu zvuka I je jednako E kroz S puta T, gdje E predstavlja energiju zvučnog talasa, S predstavlja površinu, a T vrijeme. Sa druge strane, subjektivna jačina zvuka, koja se obilježava sa L, jeste ona koju čovjek osjeća. Bilo koju promjenu objektivne jačine zvuka čovjek osjeća u logaritamskom odnosu. Zbog toga možemo definisati subjektivnu jačinu zvuka kao logaritam od I kroz I0, gdje je I intenzitet, odnosno jačina zvuka, a I0 objektivna jačina zvuka koja odgovara pragu čujnosti. Jedinica za nivo čujnosti je bel, odnosno decibel, koji je jednak 10 bela. Intenzitet zvuka koje čovjekovo uho može da registruje na frekvenciji od 1 kHz kreće se između dvije granične vrijednosti. Praga čujnosti, koji predstavlja zvuk najnižeg intenziteta koje se može registrovati i iznosi 0 decibela, i praga bola, koji predstavlja najveći intenzitet koje čovjekovo uho može podnijeti i iznosi 120 decibela. Sada ćemo odraditi par primjera. Prvi zadatak. Minimalna frekvencija zvučnog talasa koje ljudsko uho može čuti je 16 Hz, a maksimalna 20 kHz. Kolike su talasne dužine ovih graničnih tonova? Brzina zvučnog talasa u vazduhu je 340 metara kroz sekund. Prvo što radimo, zabilježimo poznate vrijednosti, odnosno minimalna frekvencija ili ni minimum je 16 Hz, a maksimalna frekvencija ili ni maksimum je 20 kHz. Kad se kHz pretvori u osnovnu jedinicu, iznosi 20.000 Hz. Brzina zvučnog talasa C jednak je 340 metara kroz sekund. Nepoznate su nam maksimalna i minimalna talasna dužina.
Da bismo izračunali ove vrijednosti, krećemo iz formule za brzinu zvuka, odnosno c je jednako lambda maksimum puta ni minimum, odnosno minimalna frekvencija zvučnog talasa koje ljudsko uho može čuti prelazi maksimalne talasne dužine. Odnosno, iz te formule slijedi da nam je maksimalna talasna dužina jednaka količniku brzine zvučnog talasa i minimalne frekvencije. Odnosno, kada uvrstimo date vrijednosti, imamo 340 metara kroz sekund podijeljeno sa 16 Hz. Dobijamo da nam je maksimalna talasna dužina 21,25 metara. Na isti način ćemo odrediti minimalnu talasnu dužinu, odnosno minimalna talasna dužina jednaka je količniku brzine c i maksimalne frekvencije ni maksimum. To je u stvari jednako 340 metara kroz sekund kroz 20.000 Hz, tako da je lambda minimum, odnosno minimalna talasna dužina 0,017 metara. Drugi zadatak. Pucanj se sa jedne obale jezera čuo na drugu nakon 2,4 sekunde. Kolika je širina jezera? Znamo da nam je t, odnosno vrijeme, 2,4 sekunde i znamo da nam je brzina zvuka u vazduhu 340 metara kroz sekund. Treba da izračunamo širinu jezera. Širinu jezera možemo izračunati kao pređeni put datog pucnja, pošto pucanj prelazi sa jedne obale jezera na drugu, tako da nam je nepoznato s. Podsjetit ćemo se prvo formule za brzinu kod ravnomjernog pravlinijskog kretanja. Brzina je jednaka količniku pređenog puta i vremena, tako da nam je c u stvari jednako s kroz t, gdje s u stvari predstavlja pređeni put, a t predstavlja vrijeme. Slijedi da nam je pređeni put s jednak proizvodu brzine c i vremena t. Kada uvrstimo date vrijednosti, dobijemo da nam je s jednako 340 metara kroz sekund puta 2,4 sekunde, gdje se sekund i sekund krati, i dobijemo da nam je pređeni put, odnosno širine jezera, 816 metara. Treći zadatak. Sa broda je poslat zvučni talas na dno mora. Nakon 0,35 sekundi sonar je registrovao odbijanje zvučnog talasa. Kolika je dubina mora na tom mjestu? Brzina zvuka kroz vodu je 1450 metara kroz sekund. Prvo zapišemo poznate vrijednosti, vidimo da nam je t, odnosno vrijeme, jednako 0,35 sekundi i brzina zvuka kroz vodu 1450 metara kroz sekund. Treba da izračunamo dubinu mora, odnosno h. Kao i u prethodnom zadatku, prvo ćemo izračunati pređeni put datog zvučnog talasa. Rekli smo, iz formule za brzinu c je jednako s kroz t, s, odnosno pređeni put, je jednak proizvodu brzine c i vremena t. Odnosno, s pređeni put je jednak 1450 metara kroz sekund puta 0,35 sekundi, kratimo sekund i sekund i dobijemo da nam je pređeni put datog zvučnog talasa 507,5 metara. Međutim, u zadatku nam kaže da je sonar registrovao odbijanje zvučnog talasa. Znači, talas je došao do dna i vratio se ponovo nazad. Tako da nam je u stvari dubina mora jednaka polovini pređenog puta datog zvučnog talasa. H je jednako, znači, s polovina, odnosno 507,5 metara podijeljeno sa 2, tako da nam je dubina mora 253,75 metara. To bi bilo sve za danas. Hvala na pažnji.